Gerekirse geceli gündüzlü didik didik arayın. Vakit kaybetmeden çıkıp altları hazır edelim. Halime Sultan bundan gayrı Eba Hatunlara emanettir beyim. Ne zaman doğar artık bey? Orası belli olmaz beyim. Sabah da bulabilir. Dündar kümesin kapısını açmak için elimizde kalan son anahtardır. Beni anladın mı Noyan? Dündar'ı bana ver. Ver ki kümes senin olsun. Sultan Alaaddin'e düşman 3 Türkmen beyi var. Onlara haber saldım. Yarın gelip şehzadeyi görmek isterler. Sen şehzadeyi sultan olmaya ikna et. Et ki önümüzdeki bütün kapılar ardına kadar açılsın. Gonca Gül'ü de yanımda götüreceğim. Neden? Canım öyle ister Saadettin. Lakin onu seninle gelmeye ikna etmen lazım. Ben kimseyi ikna etmem Saadettin. İstediğimi alır, giderim. Ona hiç şüphem yok Noyan. Hiç şüphem yok. Yüreğim kavrulur Ertuğrul. Evladımız çok acı bir günde gelir. Kötü düşünme Halime. Sen evladımızı düşün. Sungur Tekin ağabeyim aramaya çıkıyor. Dündar'ı da Yiğit'i de bulup getireceğiz. İkisini de sağ salim getirin obaya, olur mu Ertuğrul? Ertuğrul Bey'im, doğum başlamıştır. İçiniz ferah olsun. Halime Sultan'ın hep yanında olacağım. Allah'ın izniyle onun için elimden geleni yapacağım. Oğuz kadını güçlüdür. Allah'ın yardımıyla evladınızı sağlıcakla kucağınıza alacaksınız. Çocukları aldın mı Noyan? Aldım. Şimdi de seni almaya geldim.